Элбэх аймах киһи көхсүгэр түмсэн олорон дьэ бу кыыспытын эмтэтиэххэ диэн санааттан да куһаҕан санааттан буолбатах кинилэр эмиэ көмө буолар санааттан сыһа диэн көрөбүн бэйэм билигин. Алҕас туттан кэһэбииккэ биһиэххэ сөп. Бу чахчы бу киһини наһаа үчүгдүк сылдьыбыт киһини дьоҕуру уктаһатыгар дьар киһини ылан эмтэтэн кэбистэххэ оттон туох тахсыаҕай онтон? Ох буллаа дии. Араас түгэннэр бааллар. Ити аһыллыы онно бэйэн этэргинэн холбонуу кэмэ эттэтии диэн ааттанар да оччотугар. Аха. Ол сылдьан мин бу эттениибин ааһылдьабын диэн билбэт этим. Һэ? Бу мин тургутуум диэн этим хайдах эрэ. Тургутан көрөллөр диэн этим. Мин бу араас майгыбын, мөкү өрүттэрбин, мөлтөх өрүттэрбин диэххэ да, бэйэм бэйэбэр итэҕэйбэт, эрэммэт өрүттэрин бастатан туран, ону дьэ олох туохтууллар эбит, үөрэтэллэр, чочуйаллар эбит бэйэлэрэ. Киһи олох икки атаҕар эрэллээхтик, тирэхтээхтик туруохтаах диэн үөрэтэллэр эбит. Онтон дьэ бу кэлин барытын анализтаан туохтаан чахчы ол этэллэр этэ. Бу кыыс сорох дьоннор эмиэ этэн аһардаллар этэ бу кыыспыт дьэ тиитин ааһан дьэр диэн хайыһыйдар диэн ону мин оннук диэн ол бириэмэҕэ санаабат этим. Онтон дьэ бу кэлин олох туохтаан бараммын астаҕа диэһин балай эмэ кэм. Чахчы оннук эбит бу хахалыы ыарыыга ыарыыбыт диэн этии диэн буолар эбит диэн. Онтон эн уратын туохханый холобура? Уратын. Иччилээх тыллаах киһи диэн баар бу илиитигэр бу илбийэр күүстээх илии сылааһынан илбийэн эмтиир диэн баар. Эбэтэр буллаан оттон инникини кэнникини көрөн сүбэлээн суолу арыйан алгыс этэр дьон эмиэ баар. Билиҥҥи турукпунан оттон мин дьэ тохтоон эрэбин. Дьоҥҥо кыралаан көмөбүн оҥорон эрэбин. Ону мин оннукпун манныкпын диэн туох да диэн эппэппин. Мин көрөммүн көннөрү оттон кэпсэтэн, бастатан туран киһини кытта аһаҕастык үчүгдүк кэпсэтэн, кини туох кыһалҕалааҕын көрөн-истэн, ол кэпсэтэ олордохпуна оттон кини өбүгэтэ кэлэр, өбүгэлэрэ миэхэ көстөллөр, тугу гыныахтааҕым көстөр, холобура да. Уот оттуллар буоллаҕына эмиэ ону көрдөрөллөр. Онон киһи кир-хох уопсайынан элбэхти. Киһи бэйэтиттэн тутулуктаах эмиэ ол. Ол киһи киттийбитэ, хайаабыта ыалдьыбыта, иҥин оннук дьол кэс олордоххуна көстөр диэн. Туох үлэ барыахтааҕа көстөр. Ырастаан, уонна чэ хомуһунан, хомуһунан арчылаан инники бу олохторугар туох бэйэм тылбынан-өспүнэн күүс-көмө буолабын. Бу билиҥҥи турукпунан оннук. Билиҥҥи кэмҥэ арай мин эрэ санаам буолбатаҕа буолуо бэйэм да билбэппин билин туох диэн ааттыыбын айдарыылаахтар диибин да айылҕалаахтар диибин дуу ураты чараас эйгэлээх дьон элбээтэ курдук элбэх курдук дьахталлар да ортотугар эр да дьон ортотугар Онон тоҕо дии саныыгыный ити барыларыгар биһиги итэҕэйэбит дуо барыларын ылыныахтаахпыт дуо биһи уопсастыба представителлэрэ буоллаҕа дии Билигин инник наһаа элбээтибитти элбээтилэр осон көрөр истэр оҕолор да баар буоллулар билигин кэммит оннук буоллаа дии олох тэтимэ оннук буоллаа дии киһи буоллаҕына наһаа туохха баран хаалла Чэ, тас эйгэҕэ балыйтарды диэн этиэхпин баарым. Тас эйгэҕэ. Киһи айылҕатыттан тэйдэ. Тас эйгэ материальный буолуо дуу? Материальный. Аха. Ол дьэ били ситиһии, успех, иҥин слава, иҥин диэн да нуччалыы эттэххэ. Оннукка наһаа охтор буолуллар киһи. Ону киһи туоҕун умна уохтаах. Хантан хиристээҕин уотуктааҕын, хантан төрүттэрдээҕин, хантан өбүгэтэ хан өбүгэлэрин иин умнуо уохтаах дьону өйдөтөөһүн курдук туу чоусанан тэҥнээн биэрээһин баар диэн айылҕа бэйэтэ көмө көрдүүр диэн. Уонна ити буола турар усанан балаһыанньабыт даҕаны уустук оҕус туох уларыйыы кэлиэ биллибэт миэхэ оннук Ол иһин киһи бэйэ-бэйэтигэр көмө буолуохтаах диэн. Уонна ол барыларыгар итэҕэйэбит дуу, итэҕэйбэппит дуу иҥин диэн хас биирдии киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Уонна хас биирдии киһи ол эйгэлээх киһиэхэ барарын бэйэтэ билэр, бэйэтэ талар. Талыы диэн билигин баар, барыта көҥүл дии. Көҥүл олох. Итэҕэй, итэҕэйимэ, хас киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Ону дакаастыы сатыыр дуу, хайыы сатыыр дуу, олох иннин ыла сатыыр дуу, иҥин туһата суох. Өйдүүр киһи өйдүүр, кэмигэр кэллэҕинэ, кэмэ кэллэҕинэ син биир өйдүүр диэн. Онтон холобура ыллын даҕаны биирдэ көрдөрөн кэбистэххинэ дьигинэ оннук оттон сурах даҕаны тарҕаныа этэ, киһи билэр буолуо этэ оннук үһү, кини оннук, кини маннык диэн. Оннук дии санаабаккын? Кэмэ кэллэҕинэ оттон биир истиһэллэр буоллааччы. Ону таххан ол оннук киэҥ эйгэҕэ иһин тахса-тахса хайыһа тугум суох. Мин дьиҥинэн манна кэлэр санаам баҕа санаам отой да суох этэ. Онтон хайда эрэ мин хаамай дьиэ аспыт туохпун үллэстиэхпин баҕараммын сөбүлэһэммин кэлэн олоробун. Холобура, ити бырахтарбыт иҥин диэн тылын наһаа туттумаҥ, бэйэ-бэйэни өйдөөҥ диэн, аһыы утах иһимэҥ, Саха саханы өрүһүйэ сатыахтаах, өйдүү сатыахтаах, үс-көмө буола сатыахтаах бэйэ-бэйэҕэ диэн. Ол иһин кэлэн олоробун. Буккуллубут бырахтарбыт иһин диэн тылларын аһаа туттумаҥ диэн көрдөһүөм этэ. Тоҕо диэтэргин бу биһи айылҕабыт уопсайынан саха айылҕаҕа саха барыта чугас, саха барыта айылҕатын тыынын илдьэ сылдьар манна. Иһигэр усайан илдьэ сылдьар хас биирдии киһиэхэ уһуктан кэлиэн сөп эмискэ. Көрөр-истэр дьоҕура эмискэ кэлиэн сөп. Хас биирдии киһиэхэ баар буолуон сөп. Сэрэйэр сүрэҕинэн эрийииҥин диэн хас биирдии киһиэхэ баар дии. Баар. Хайыннарыан баҕарбыт киһи ким баар хайыннарыан сөп. Өбүгэлэр силис, силис мутук диэн хас биирдии киһиэхэ баар. Күүстээх өбүгэ диэн хас биирдии киһиэхэ баар. Үгүс киһи түүллээх, Үгүс киһи биттээх. түүллээх, биттээх. Түүл биттэн хас биирдии киһиэхэ баар буолуо диэн. Холобура ити чэ бырахтарбыт, букуллубут игин диэн тылы туттуман диэн туох диэн өйдөбүлүнэн дуо холобура бу эттэтэ уһуктууну ааһа сылдьар киһиэхэ итинник биһи туһаныахтаахпыт диэн буоллаҕа дии. Дуу эбэтэр буллаана ханнык баҕарар киһиэхэ диэн дуу. Онтон ол именно туох диэн буоллаа дьэ? Тоҕо диэтэргин ити тыллары холобура киһи ханнык күннээҕи олоҕугар оттон дьээбэлэнэ да сылдьан эбэтэр кыыһыран баран холобура киһи били этинэр туохтаах дии. Дьэ үөннүрүмэ эрэ диэн холобура эбэтэр буккуллума эрэ диэн холобура. Онтон оннуку тутулуха сөп буолаа, туттуохха сөп буолаа диэ. Уох туох диэн этэбин. Итинник уусанан тургутууну ааһыдьар быһылаах диэн. Эрэйбит буоллахытына да, киһи хайда эрэ атын турукка сылдьарын эрэйбит буоллахытына, итирдик улахан тылларын аһаа туттумаҥ диэн этиэм этэ. Уонна оннук буола сылдьар киһини киһи көрөн холобура эрэйэр буоллаҕа дии. Уонна туох диэн наһаа чугаһаан үөрэтэ сатаан иин буолуохха наада. Тоҕо диэтэргин оннук кэмҥэ киһи уопсайынан эйгэтэ барыта уһуктан сылдьар буоллаҕа дии киниэхэ. Өбүгэлэрэ кэлэн кэпсии дьаллар буолуо баар киниэхэ. Бэйэтэ онно эйгэтигэр туох буола турарын кини бэйэтэ эрэ билэр буоллаҕа дии. Онон тиийэ-тиийэ олох дьэ маннык гыныма, инник гыныма дии-дии олох үөрэтэ-үөрэтэ олох агрессия туһуктан хаалан сөп. Олох эрэнэн Эрэнэн кэпсэтиэххэ наада, тугу этэрин истиэххэ наада, утары хаҥырыы уһукка наада холуура. Агрессивнай буолар киһи, нууччалыы эттэххэ. Тугу баар гынан сөп диэн этэбин. Итинник туохха киирэн хаалбыт, хааҕа киирэн хаалбыт оруобуна итинник турукка сылдьар кэмнэригэр эн бу бэйэн билэҕин сэрэйэҕин да холобура көмөлөһүөххүн сөп да онно. Аха. Көмөлөһүөхпүн сөп, көрүөхпүн сөп. Аны холобура туох диэн эмиэ билиэн баар дии маннык дууһа ыктарыыта, мөккүөрэ диэн дэнэр дуу хайдах дуу холобура депрессивное состояние диэн депрессия диэн ити итиннэ эмиэ киһи холобура ити өйө туга буккуллубут курдук буолан ылар бэйэтигэр бүгэн хаалар киһи холобура итини хайдах араарабытый бу Оннук дуу диэн эбэтэр бу чараас эйгэтэ аһыллыан баҕарар дуу диэн. Холобура бу биһи курдук дьоннор диэн этэҕин да. Тугу эрэ эрэйдэххинэ ол Чахчы бу кыыспыт атын турукка, бу киһибит атын турукка сылдьарын көрдөххүнэ да, араас ол били баарын эппитим курдук, этэн аһарбытым курдук, онно тута идэһэ диэн. Чуумпу оҕустук маннык көрөр-истэр идэлээх дьоҥҥо маннык да. Хаамай сүбэм диэн ити ыытар. Хаха буоллахпыт дии Бу былыр-былыргыттан онтон кинигэлэргэ да уһуруллар, кэпсэнэр да бу төбөлөрүнэн тохтууллар диэн. Ол диэтэргин киһи көстүбэти көрөр, иһиллибэти истэр буолара оттон туох буоллаа дии, айылҕа уусанан кистэлэҥэ буоллаа дии. Ону туох эрэ атын турукка сылдьарын көрдөххө сэрэйдэххэ, хас биирдии киһи сэрэйэр буоллаа дии. Бу атын турукка сылдьар киһибит дии. Депрессивнай состояниеҕа киирбит, иин да буоллаҕына ол оннук дьону киһи хостуон сөп. Ол кэнниттэн мин бэйэм тургутуум бириэмэтигэр сылдьан бараммын, үс ый ол оннук сылдьан сылдьан бараммын, киһи буолан хааллаам дии боростуой тугу да көрбөт, истибэт, хайабат. Ол оннук туохха түспүтүм именно депрессивное состояние түспүтүм. Бу арай өйдөөн көрбүтүм. Утуйа сытан уһуктубут курдук буолбутум олох. Все өйдөөн көрбүтүм мин аттыбар мин оҕолорум уонна кэргэним эрэ хаалбыттар эбит диэн. Бу мин аттыбар өйдүүр ийэм да суох, аҕам да суох, биир төрөппүттэрим даҕаны суохтар эбит диэн да. Бу үөрэнэ сылдьыбыт эйгэбиттэн да тохтотон кэбиһэллэр. Короче, бар диэбит курдук бile. Чэ хайдах буолаҕын өрүттэҕин диэн көрөхпүт диэн да. Ол оннуга эмиэ ааспытым. Ыһытан эрэн киһи олох бу манта ыалдьан тууһа ыарыыта буолар буоллааччы киһи. Олох быһаҕынан ыланнар маннык үттү кырбастаан кырбастаан малын прайс курдук состояние турукка сылдьар киһи. Ол сылдьан дьэ олох дэлби ытаан, хоҥоон, аһаабат да буолан, утуйбат да буолан эрэйи-муҥу көрөн да, онтон ол ийэбиттэн аҕабыттан тута бырастыы көрдөспүтүм. Мин туорулҕан сыһыан оҥорбуппун эбит диэммин. Таптыыр, олох тохтуур буоланнар тута өйдөөтөхтөрө дьиҥин. Онон наһаа махтанабын төрөппүттэрбэр. Ону өйдөөбүттэригэр бу маннык чахчы буолар эбит диэн. Киһи араас буолар эбит олоххо диэн. Наһаа соһуйдахтара дьигиннэр. Наһаа соһуйбуттара, наһаа куттаммыттара вообще хайдах буоллубутуй диэн биһиги. Наһаа үчүгэй уу наһаа уу нуһараҥнык олорбуппут биһиги диэн. Онтон дьэ бу эмискэ бу кыыспыт тохтоон буолан хаалан турда диэн да. Бырастыы көрдөспүтүм. Ол мин улаханнык хомоппут бииргэ төрөөбүттэрбиттэн эмиэ көрдөспүтүм. Ол гынан баран кинилэр улаханнык хомойдохторо дии. Улаханнык хомоттоҕум диибин. Бэйэм билбэппинэн. Бэйэм билбэппинэн диэммин тоһоҕолоон этиэм этэ. Ону дьэ мин кинилэргэ кинилэри мин туох да диэбэппин. Билигин даҕаны ааннара хабыылаах, хатыылаах. Оҕолорун да тэйиппиттэрэ, бэйэлэрэ да тэйбиттэрэ, ону мин туох да диэм кинилэри олох туохтаабаппын. Кэмэ кэллэҕинэ иһин биир өйдүөхтэрэ диэн испэр эрэнэбин. Ону ол инник киһи туох нууччалыы эттэххэ изгой ин буолан хааларын иһин барытын билбитим. Киһи бу маннык буолар эбит. Ол онно үөрэҕим табыллыбакка хайабакка буккулуом буккулуомаан дойдубар тиийдэҕим дии. Дойдубар тиийбитим эмиэ биир, биир дойдулаахтарым эмиэ биир да киһи кэпсэппэт, бары куттаммыттар дуу, толлоллор дуу, холобура. Мин эмиэ киһи буоллаҕым дии. Аны наһаа күүскэ туоратаннар хайаанар эмиэ оннугу эмиэ билбитим. Бу маннык эмиэ буолар эбит диэн киһи олоҕор уксайынан изгой буолааһын иин баар эбит диэн да оннук иин киһи ааһар оннук буолбут депрессияҕа түспүт дьоҥҥо иҥин ол иһин киһи кэпсэтэн хайаан олох өйдүү сатыахха наада өйүү сатыахха наада хаалларыы уохха наада оҕотохтуу киһини ханнык даҕаны түгэҥҥэ Онтон баҕар соҕотох буолуохтааҕын эбитэ буолуо дуу? Аһаа. Соҕотох Ол эмиэ ол эмиэ киирэр. Ол эмиэ киирэр. Ол иһин оҥорор буоллахтара дии. Ол оннугу көрдөрөр буоллахтара дии. Мин бэлэмэ суох сырыттаҕым холобура. Барыта ити холобура эдьиийим дуу, ийэм дуу эппитинэн игин сылдьыбыт эбиппин арай өйдөөн көрбүтүм да. Бэйэм олох бэйэм нууччалыы эттэххэ бэйэм мнениета суох эбиппин арай өйдөөн көрбүтүм. Барытын барытын үөрэтэллэр эбит. Киһи осайынан тугун чочуйаллар эбит. Аны туран итинник холура бэриллибит. Оттон эккин сааскын аһаллар буоллаҕа дии. Итини ити аналы киһи эрэ барыта ылыныахтаах дуу эбэтэр ылыммат уонна ох ох диир киһи Бааллар. дьоннор бааллар. Аха. Оннук талар диэн эмиэ баар. Баар. Талаллар. Ону туора эппиэттээх игин диэн эмиэ баар Итиннэ дьиҥнэр. ити иһигэр киирдэххэ аһаа наһаа элбэх туохтардаах тыл эмиэ бэйэтэ туһунан хас биирдии киһи үбүгэтиттэн, дьоҕуруттан хас биирдии киһи тус туһунан буоллаҕа дии. Этэһиини өйө-санаата толкуйа, эйгэтэ тус туһунан, ону эмиэ хас биирдии киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах дии саныыбын. Киһи хайдах уссанан тургутуулара кэлиэхтээҕэ, киһи хайдах уһуктара, киһи хайдах уссанан бу маннык путь становления себя диэн да ону оннук барар суола иһин холуура устуонан буола буоллааччы хас биирдии киһи киэнэ. Чараас эйгэ диэн тугуй? Чараас эйгэ диэн да? Наһаа үчүгэй ыйытык дии. Чараас эйгэ да чараас эйгэ да дииллэр дии. Наһаа элбэхтик истибит билигин. Чараас эйгэ. Эйгэ диэн кимий холобура тугуй? Эйгиттэн ыйытабын. Эйгэ диэн? Эйгэ диэн отто киһиттэн хааланара олоо. Вот, аһаа, киһи буоллаҕа дии эйгэ диэн бэйэтэ. Киһи, эйгэ диэн киһи. Һэ? Эйгэ. Холобура бу эйгэ, бу мин олоробун да. Эйгэм киэҥ, холобура, киһи эйгэтэ киэҥ, дириҥ буолар. Бу кэннигэр турар бу ийэҥ, аҕаҥ, ийэҥ, өбүгэлэ, өбүгэлэриҥ, кинилэр ийэлэрэ, кинилэр аҕалара, эһээҥ, эбээҥ, кинилэр эйгэлэрэ туох бары барыта киир буолааччы. Кинилэр олорон олорон ааспыт олохторо туохтара барыта бу маннык биһиэхэ сылдьар буолааччы холобура. Ону биһи боростуой татымнык Дьаннарын билбэт буоллахпыт биһиги. Ол иһин наһаа киэҥ, наһаа дириҥ. Бара турар вообще олох тохтобула олох бара турар э эйгэ диэн. Дьонтон чараас чараас эйгэ диэн да. Чараас диэн таһа хатылыгар чараас диэн чараас буоллаа диэ. Чараас эйгэ. Ол иһин киһи көстүбэти көрөр, иһиллибэти истэр, бу чараас эйгэлээх буолан. Чараас эйгэ диэн уопсайынан киһи диэн этэбин. Мин итини эмиэ бастаан туохтаабат билбэт этим ээ. Туох наһаа чараас эйгэ диэн этэллэрий дии саныыр этим. Дьонтон ити тургутуулары үөрэҕи улаханнык ааһан туохтаан баран киһи элбэх түмүктэри оҥорор. Наһаа элбэх түмүгү оҥоробун мин сылдьан эрэммин. Барытын ырыҥалаан көрөбүн, анааран көрөбүн, чэ бу маннык эбит диэн, ол иһин маннык ааспыт эбиппин диэн. Наһаа элбэх толкуй, наһаа элбэх туох кэлэр. Үтүө түмүктэр кэлэллэр чэ диэн этэбин. Аны холобура куту көрөбүн, бу үөрдэри көрөбүн диэн холобура бу сирдээҕи дьон өйдөбүлүгэр киһи ону хайдах тириэрдэрий? Ол хайдах көстөллөрүй? Холобура бу то наука тылынан эттэххэ физически эн көрөҕүн дуу хараххар эбэтэр буллаҕына бу эккинэн этин сааһынан маннык хайаан Эппинэн иҥминэн билэбин. Эппинэн иҥминэн билэбин. Чувство диэн да. Оннук билэбин холобура. Ол оннук наһаа барытын маннык көрө сылдьар дьоҕур иҥин диэн миэхэ баар диэмин оннук наһаа оннук эппэппин күүскэ. Киһи буоллаҕына барытын олох маннык чараастык тохтуур эбит. Чувствуйдуур эбит уопсайынан. Барытын көрөҕүн холобура. Абааһы олорсубут игин буоллаҕына киһи тохтуур буоллаа дии. Эйгэнэн эйгэнэн көстөр чэ. Прямо так туохпат эйгэнэн кистэлэҥ дьиҥинэн элбэх буоллаа дии. Абааһы олорустаҕына киһиттэн үөһүн аата эмиэ олох уларыйар. Тосту аһыы утахха иин наһаа улахан уссанан туохтаах иччилээх диэн этиэм этэ. Аргыһыт буолан хаалаллар. Аргы абааһыта. Диэн баар. Аргы иччитэ диэн баар. Ону олорсон туохтаан киһи өйүн санаат наһаа үчүгэй сылдьыбыт киһи холобур буолан хаалар дии. Уйулҕата холобура кыайбакка хайабакка дии. Араас буоллаа дии. Ордук эппинэн иһимминэн тугунан эйгэнэн оннук тохтуубун. Ол оннук барытын көрө сылдьабын иин диэн оннук эппэппин. Мин маннык интириэһинэй холобура ыйытыкка хоруй эн хоруйгун истиэхпин баҕарабын. Бу чараас эйгэ диэн бу саха итэҕэлин сорҕото дуо? Саха итэҕэлин сорҕото дуо да? Саха итэҕэлэ буоллаа дии. Сорҕото да буолбатарыттан. Сорҕото диэн мин этиэм уоҕата. Чараас эйгэ бу саха итэҕэлин сорҕото дуо? Уох. Саха итэҕэлэ буоллаҕа дии. Чараас эйгэ диэн киһи бэйэтэ. Итэҕэл диэн оттон мунна баар буоллаҕа дии. Итэҕэлбит эмиэ оттон киһи хас биирдии киһи бэйэтиттэн тутулуктаах. Саха итэҕэлэ диэн оттон киэҥ ол саха итэҕэлин ылан ханнык да дьиэҕэ ылан киһи хаайан кээспэт. Ол дьиэлэнэн туохтанан мин санаабар оннук холобура дьиэтэ туттан хайаан итэҕэллэнэн диэн да дьиэ баар буолуохтаах онтон ол гынан баран ити церковь иһин курдук орохтор этэллэр дии аар айылҕа буолла дьиттам ол айылҕабыт киһи хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр олоро сылдьар буолла айылҕа тыына барда Аны туран холобура атын Оттон религиялары киһи мин суруналыыс быһыытынан үөрэтэр буллаҕым дии. Онно холобура бу бити билгэни, билгэлээһини, инникини көрүүнү олох холобура сорох религиялар олуччу боболлор дии. Холобура боболлор. Онтон биһиэхэ буллаҕына ити биһиги айылҕабыт диэн буолла. Бу биһиги төрүөхпүт олохпут оҥкула курдук да курдук дии. Итини холоро биһи хайдах ити интиибитин илдьэ сылдьыахтаахпыт дуу эбэтэр холобура бу иһин биир олох тэтиминэн олох сайдыытынан хайдах эрэ маннык дьүөрэлии тутуохтаахпыт дуу холоро ханнык эрэ кэмҥэ биһиэхэ манна оттон Россия историятыгар даҕаны холобура биһи туохпут бобулла сылдьыбыта дии улаханнык дии эмтээһини көрүүлэниини улаханнык бобо сылдьыбыттара бопсо сылдьыбыттара элбэх холоро улуу киһини хаайан тураллар Дьүөрэлиэххэ наада. Дьүөрэлээһин хайаан да наада. Ханна баҕар, хаһан баҕар дьүөрэлээһин наада. Умсугуйан туран итиннэ умсан кэбиһэр эмиэ ох, оччото ох. Онтон эмиэ олох тас эйгэҕэ балыйтаран кэбиһэн оннук сылдьар эмиэ оччото ох. Хаһан баҕарар дьүөрэлээһин наада. Ханна баҕарар дьүөрэлээһин наада. Уччалыы эттэххэ баланс. Баланс. Баланстыы үөрэниэххэ наада. Дьүөрэлии үөрэниэххэ наада. Бу бэйэн ити аналгын ылынаҥҥын үчүгэй баатык дьэ бу туоххунтан инники дьоҥҥо хайдах көмөлөһүөхпүн сөбүй диэн сааһыланан оҥостубуккун номнуо холобура бу маннык үлэлиэм хамсыам көмөлөһүөм диэн дии бу бэйэн эйгэҕин мин аналым дьолум диэн ылынаҕын дуу эбэтэр кириэһим диэн дуу Мин дьолум буоллаа дии. Мин дьолум дьибээ. Оннук ити кириэһим диэн тыл өйбөр да уһуо этэ миэхэ. Дьолум. Хас биирдии киһи бу олоххо күн сирин көрдө, кини дьоллоох. Хайдах да идэлээх буол, ким да буол, хайдах да буол. Бары биирбит диэн этиэхпин баҕарабын. Хас биирдии киһи дьоллоох. Дьоллоох буолара төрүүр. Бу ааспыт суолгуттан оччотугар маннык санаарҕаабаккын, кэмсимэккин. Ох, мин дьоллоохпун. Мин ол иһин итинник үөрэҕи аастаҕым дии. Дьоллоох буоламмын мин наһаа үчүгэй үөрэҕи аастаҕым дии. Олох үөрэҕэ буоллаа дии. Олох үөрэҕэ дии саныыбын мин. Олоҕум үөрэҕэ дии саныыбын. Ол сылдьан наһаа олус элбэҕи көрбүтүм, иһиттэҕим дии, биллэҕим дии. Олоххо уопсайынан араас баар буолар эбит диэн. Эн бу бэйэҥ кэмҥэр томмуна-тэнэ мунаахсыйа сылдьыбытын курдук оннук балаһыанньаҕа сылдьар дьоҥҥо эн туох баҕа санааҕын тириэрдиэн этэй? Аха. Уопсайынан киһи бэйэтин көрүнэн саҕалыырыгар мин сөбүлүөм этэ. Хас биирдии киһи бэйэтин ырытан, бэйэтин иһин көрүнэн, бэйэтин тастан көрөргө үөрэниэн наада. Оннук сүбэлиэм этэ. Бу мин туох үчүгэй, мөкү өрүттэрдээхпиний, мин хайдах бэйэбин көннөстүөхпүн сөбүй, мин хайдах сырдыахпын сөбүй, мин хайдах ырааһырыахпын сөбүй диэн. Ол оннук баһаалыста толкуйдаан диэн сүбэлиэм этэ. Дьонтон аҕаланан барар. Абааһы диэки хайыспакка, таҥара диэки хайыһыҥ диэн сүбэлиэм этэ. Бириибит тигэр бу ыҥырыыны ылынаҥҥын кэлэҥҥин бэйэн туоххун диэтэ историяттан аһаастык үллэстибиккэр махтал. Махтал ыҥырбыккытыгар. Ылыммыт суолун эйиэхэ эйиэнэ аһаҕас буоллун, оннотон үгүс дьоҥҥо сэргэҕэ көмөлөһүө диэн бигэ эрэллээхпин. Махтал эһиэхэ эмиэ. Барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабын. Бүгүҥҥү ыалдьыппыт уопутуттан киһи киһини истиһэ үөрэнэн, онно кыһаллан киһи уратытын ылыныах тустаахпыт. Хайдах даҕаны ураты буоллаҕына. Этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.